Oder möcht ich e bissje bauen? Bienchen, wie schaut's denn aus? Aha. Die buddelt sowieso. Hey, Lumpi. Moment, e Kistel. Cubite. Ich hab die Cubite-Katapulten. Ja, pass auf. Do oben kummt, hört mer Miro, der de Watschen braucht. Miro, geh einfach noch. Auf die Depp hab ich schon gewartet. Du rennst die Watschen. Miro, do bin ich, gell? Halt mich fest. Ja, pass auf, Mann. Do herum kummt mei Waschraum her. Samt Swimmingpool. Und do oben kummt meine Küche. Hab ich gesagt. Und wir bauen do, jetzt ist die Frage. Ich glaub, ich hab gesagt, nach Plan ungefähr 20 Brot. So, jetzt hab ich doch Adam und Riese, bis do mit 10, oder? Ab do. Do 10. Bedeutet, do kummt e Mauer her. Wie möcht ich die markieren? Mach's mal so. Dann war's das. Hey, do drüben beginnt der andere Raum, gell? Wird passen. Wie viel sind denn do? Oh Scheiße, meine geht ja nicht aus. Aber hinten wohn ich. Bei der Burm, da musst du ein bissel knobeln. Und ich knobel die ein. Weil ich brauch ja eine doppelte Mauer. Damit jeder Raum seine eigene Farb hat. Ach, du bist du her. Ja, wir sind bis do ummer. Da 17. Ja, jetzt, wenn ich das nimmer mach, dann kommt die Mauer da her. Da oben so spät kein Rollen. Bei der achte. Da geht es genau aus, gell? Weil dann hab ich da eine Mauer. Und da rum eine Mauer. Pass auf, markier's mal anders. Nicht das. Dann kennt die aus. So, pass uff. Noch meim Plan ungefähr 20 Brot, gell, hab ma gesacht. Des kann ma. Bitte her, san die 20. 20, passt scho. Ja, du Heiliger, was is do los? Ja, bist du damisch oder was? Lumpige mir do. Der kriegt ja Watschen. Ui, die dumme Sau. Der blärt do rum, ha? Der schreibt die ganze Höhle zusammen. Oh, Scheiße. Wo hängt der? Do drunter? Und do müssen die, pass uff. Die wird umziehen, gell? Um uns. Und des hab ich jeweils mit de Ziegel gemacht. Und die Höhe, oh, die sehn ma noch. Jetzt grab ich den Scheiß erst mal raus. Alter, die Breiten. Wird ungefähr 40. Ja, Kruzifix. Die eine blärt, dann schlagt die von hinten nei. Eine Katastrophe doch. Hört du des? Wo is dieser Depp? Lumpe, bist du noch drum? Ich bin in der Wisch, in der Schlucht. Glaub ich. Ja, besser, was hab ma gesacht? 14. Ich hab mich grad verzählt. Bei der 14. Mauer do her. Ja, bitte, die Küche, die wird aber nicht aus Ziegel gemacht. Do unten seht er noch, gell? Alter, wo ma in die Richtung? Wobei, do is Kohle. Und die Kohle muss weg. Die Luder. Do sin ma, Mann. Hat er noch en Bagger? Hammer. Hammer dabei, gell? Serienmäßig. Wo war des? Also die Fackel. Vielleicht is es a bissel aus, gell? Aber wenn die Pinchen hat, dann brauchst du keine Fackel mehr. Die leicht eh alles aus. Bei der 14 Stück bin ich do schon drin. Aha, das is mal richtig. Okay, mal, ich würd mal sagen, Bagger marsch. Un da grubt ma den Bodn aus, weißt du. Un den nächsten ballert ma hier do eini. Awwer tiefer. Dann geht des hinaus. Un do flucht die Kacke. Net des? Du, geh, wart emol. Do bleiben. Do bleib zu. So, pass auf. Was hab ich gesagt? Essenszoll. Hol mich nur vom Bodn um. Ein Bodn für die Mensa. Was bleibt denn? Also mit Diamond Wall kann ma eher für den Pool nemmen. Halt Art Fliesen. Red Stained Glass. Der Essenszoll. Mit dem Holzbodn um. Wood Hull. Wo hab ich den braucht? Hab ich den irgendwo hergenommen? Ich weiß gar nimmer. Ja, war das ein Boden? Aha, do erinnert's. Des Holz nemmen ma drum nicht her. Awwer was sagst denn zu dem annern? Der geht wieder. Oder möchtst du, wo suchst du den noch? Der Smooth Sandstone. Der gelbe Boden haben wir bisher noch nicht gehabt, oder? Da ist der graue drin. Ich glaub, der macht den Speisesaal freundlicher. Hätt ich gesagt. Bei der Frau von mir, das doch. Das bedeutet, wir müssen mal schnell um ins Lager. Bissel Sandstone basteln. Ja, kommt mal Licht durch. Sonst spawnt da drinnen das ganze Gesindel. Da macht's mal zu, gell? 23. Des is ausreichend, muss sei, oder? Un do hinten möcht ich noch e Dier niemache. Denn do kummt dann die Ausgabe für die Küche. Un do hinten noch die Küche. Pass uff, do muss ma dann do e Dier na, tät ich sagen. Was hast denn do? Der Obsidian. Der muss draußen. Okay, die Herrschaften. Gehn ma schun nochmal zurück. Denn mir brauchen noch e bissel Sandstone. Wart einmal. Meine Wände. Was möcht ich denn do haben? Was passt denn in den Speisesaal? Pass uff, do haben ma gehabt. Wood Wall in Rot. Der war der Adobe Wall. Was sagst denn, irgendwas in Weiß, ha? Lighter Limestone. Weiße Wände. Was hat denn sonst in Weiß? Der Carved Limestone Wall. Bedrock Wall. Ich glaub, der is e bissel dunkel, oder? Oder wenn du, wart einmal. Alter, do kummt der Pony her. Moment, Boden simulieren. Do der Boden. Un oben drüber dann e weiße Wänd. Macht die was her? Man könnte natürlich auch was anderes hernehmen. Statt dem Wood Wall. Vielleicht der Mosaic Tile Wall. Aus Siltstone, oh Gott. Befürchte, der kann Mangelware sei. Concrete. Der battelt ja Schlamm. Wobei, des kann sich abheben, oder? Drum weiß, unten grau. Un der Boden aus Sandstone. Freunde, wir müssen um. Und wir flogen in die Ferne. Hey, Lage, das Haus, ich bin zurück. Jetzt mit duschen, gell? Da drüben wuchert schon wieder alles. Also, sie ruckelt. Bei der Fackel, lass mich durch. Meine Möbel, pack's mal weg da. Mushroom. Wollt ihr dabei haben? Warte mal. Ab damit. Nu pass uff, da hammer en Slot for en Sandstone. Oder der da. Da brauch ich Sandstein un Igneous Rock, oh Gott. Was hast denn? Hat en Lava Layer. Un Sandstein, 12 Stück. Wie lobenswert. Wobei, wart emol. Ich probier das mol aus. Vielleicht schaut's gar net gut aus. Vielleicht bleibt's da wie en Dreier. Pass uff, Mann, der Sandstein. Aber ich weiß ja net, als Boden. Wenn den hast, kee halt Riesenfläche. Un der anner war der gewesen. Geh, wie Farb. Tu mi hier, du. Weil zum Vergleich. Wobei ich sag, das macht die besser. Tu den weg. Hey, fort bei dir. Hopp in die Kisten. Sandstein da rein. Bedrock Wall, wart emol. Wenn du in Stopp bist und dann oben drüber der Siltstone. Also, Buben, so machen wir's. Den mach ich geschickter. So, das heißt, wir brauchen jede Menge von dem Zeug. 160, langen die? 208. Und der Bedrock. Da 200, gell? Limestone, 145. Der wird ja net langen. Wart emol, hat er noch was? Ja, hast du Limestone? Ja, obwohl. Gut, hat er net. Mein Wachs, du Summe. Gib mir das aus. Ich glaub, das is net. Was hat da noch? Da haben wir Bienen. Hey, Honey. Ich hab kein Honig. Is das ernst? Die Königin. Das is alles, was ich hab. Oh, Scheiße. Ich hätt fast gemeint, dass ich mehr gehabt hätt. Das bedeutet, wir müssen ein bissel Honig anbauen. Ja gut, ich klatsch schon mal nicht zu, oder? Dann klangt das wieder eine Zeit lang. Pass auf. Die Königin. Da Paragraph 14, gell? Provisorisch. Ja, Brot, ich schleich mich. Ja, zur späten Stunde. Wo denn Blut? Und Schwein, watschen gefällig. One ins Kreuz, gell? Hilft immer. Hier auf die letzten. Ja, pass auf, Mann. Ganz grob, gell? Droh auf die Schnauze. Bei ihm. Ich weiß gar nicht, brauch ich die Platte dazu? Oder geht das so? Im Fall der Fälle müsste der Honig gedeihen, oder? Wie er wollte. Merk das. Wenn er gewachsen ist, reiß ich wieder ab. Dann stört's keinen. Da brauch ich die Blattl gar nicht. Schmeiß die weg. Hey, du Schwein. Jetzt schämst du, oder? Und du bist da. Okay, Mariachi. Wir sind wieder um. Ins Bunkerlein.